tshav pob no nws kuj xaus los yam co ces hnub no kuv yuav coj nej mus saib cov hluas nkauj hauv peb lub zos tias zaum no nws muaj cub npaum li cas thiab zoo nkauj npaum li cas no na, ces coj nej mus nrog kuv saib tau. Tuaj txog ntawm tshav pob no kuj tuaj pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li thiab, yuav coj nej mus nug thiab coj nej mus paub txog tias nws yog xeem Hmoob dab tsi, nws nyob rau qhov twg tuaj no na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas, koj puas kam qhia rau peb thiab? Xws li tias kuv lub npe hu tias Ntxhiav no. Koj yog xeem Hmoob dab tsi thiab koj puas kam qhia kiag, qhia kiag, qhia kiag, koj muaj tsawg xyoo, koj puas tseem kawm ntawv lawm koj qhia kiag xwb mas yom. Qhia, qhia. Kuv xeem Hmoob Vaj, kuv muaj 17 xyoo. Wow, em chưa 18. Kuv tsis kawm ntawv lawm. Nws hais tias nws tsis kawm ntawv no, koj nyob rau lub zos twg tuaj? Kuv nyob rau lub zos Tuam Toom no tuaj xwb. Nws nyob rau lub zos Tuam Toom no tuaj xwb no na. Es nej noj tsiab nyob rau xyoo no nej puas lom zem thiab os? Xws li hais tias kuj lom zem thiab, kuj tsis tshua lom zem thiab, tej hnub mas lom zem thiab na yom. Ua li cas ho lom zem thiab tsis lom zem thiab, yog txhais tau li cas es koj puas tau muaj tus hlub thiab? Nws qhov lom zem thiab tsis lom zem mas vim rau qhov hais tias tej hnub ces muaj neeg coob, ho tej hnub ces tsis muaj neeg no ces kuj lom zem thiab tsis lom zem rau qhov ntawd na. Li ntawd puas yog? Es koj puas tau muaj tus hlub os? Tus hlub no ces kuj tsis muaj thiab muaj thiab tiam sis, yog qhov twg tsis muaj thiab muaj thiab tiam sis, yog qhov twg tiag tiag mas koj qhia kiag qhov ncaj qha xwb mas yom. Nws yog ob yam. Yam twg mas? Es nws yog ob yam xwb mas, ntsib ces muaj ob yam mas. Ntsib ces muaj ho tsis ntsib ces tsis muaj xwb os. Ntxawm dhau na, tus no nws tias nws muaj thiab tsis muaj thiab no ces txhais tau tias nws mus txog pom muaj hluas nraug ces txhais tau tias nws muaj, yog tias tsis muaj hluas nraug no ces txhais tau tias nws tsis muaj no na. Ces nws kuj tias nej cov tias leej twg tsis tau muaj hluas nkauj los sis tias tsis tau muaj tus hlub no ces nej pom nws nej yeej tham tau no puas yog? Tham puas laib? Laib kawg mas. Li ntawd koj puas kam qhia koj tus Facebook thiab koj tus số điện thoại rau lawv cov phooj ywg lawv tsam muaj tej tus lawv nyiam nyiam koj ne? Tau mas, kuv tus Facebook hu tias Xiav Ruam no. Nws tus Facebook hu tias Xiav Ruam no na, nws nyob rau tias lub zos Tuam Toom, nws yog xeem Hmoob Vaj no ces nej cov tias leej twg nyiam rau nws no los kuj hais tias sau ntawv tau rau nws thiab hu tau nrog nws tham ua si tau no na. Ok, ces tsuas ntxiv ntawd yuav coj nej mus saib tias tsuas ntxiv nyob rau pem no kuj pom tias ib tug hluas nkauj zoo nkauj nyob rau pem, coj nej mus saib. Nyob zoo. Nyob zoo. Hnub no koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Hnub no tuaj pov pob. Tuaj pov pob puas yog? Koj puas kam qhia tias koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi, koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv hu Vaj Ntsais, kuv yog xeem Hmoob Xyooj nyob rau hauv no tuaj xwb. Ua, lawv rov qab ntsib ib tug hluas nkauj Hmoob Xyooj lawm thiab na, kuj yog nyob rau lub zos Tuam Toom thiab yom. Ob peb xyoos no ces cov hluas nkauj nyob lub zos Tuam Toom no nyuam qhuav hlob ces muaj coob coob li. Koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tsis tau muaj no puas yog? Es li ntawd koj tuaj ib lub tsiab peb caug nrhiav tsis tau ib tug li los? Ua li cas ho nrhiav tsis tau? Puas yog hais tias koj xaiv xaiv Hmoob thiab nrhiav tsis tau? Es ib yam li tias lawv tsis nyiam yus, nrhiav tsis laib thiab. Ib yam li tias tsis muaj tus nkag siab li. Ib yam li tias tsis muaj tus nkag siab li. Nws hais tias tsis muaj tus ntsim nws siab li no na, los yog tias nej cov hluas nraug nej tsis tuaj tham nws li. Ces koj puas kam qhia me ntsis txog tias koj tus kheej koj nyiam tus hluas nraug zoo li cas rau lawv tau paub, es muaj tej tus es txeb puas muaj tej tus tias ntsim koj siab no na, kuv mam pab nrhiav rau koj puas laib. Ib yam li tias nyiam tus es kom siab li yus hab, kom nws siab loj loj hab, kom nws hlub yus mas muaj yus ib leeg xwb. Nws hais tias nws xav tau tus hluas nraug kom siab loj loj, siab dav dav thiab tham yus hlub yus muaj yus ib leeg xwb, tsis txhob mus coob coob leej li ntawd no no. Ces nws kuj yog tias ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li thiab nyuam qhuav hlob kiag. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 14 xyoo rau xyoo no. 14 xyoo no. Hnub no kuv mus ncig thoob peb lub tshav pob no twb cov hluas nkauj 14 15 xyoo nyuam qhuav hlob tsis tau txaus xyoo tham hluas nraug xwb no ces, ab tsi, xyoo tshiab no koj puas muaj dab tsi hais rau cov phooj ywg lawv tab tom saib ntawm no thiab? Tsis muaj. Tsis muaj no na, nws tsis muaj no ces peb mus nrog tus tom ntej no tham tsuas ntxiv os. Ces nyob zoo os. Nrog koj tham me ntsis puas laib os? Koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi, koj nyob rau qhov twg tuaj, koj puas kam qhia rau cov phooj ywg ntawm no muaj coob coob leej lawv xav paub txog koj tus kheej os? Kuv hu Mis, kuv xeem Hmoob Vaj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 13 xyoo no lawm. Oh my God! Puas tau 14, tus no yog 13 xyoo no, koj puas tau muaj hluas nraug, puas tau paub nyiam Hmoob? Tsis tau, tab sis paub nyiam Hmoob mas. Tsis tau muaj hluas nraug tab sis paub nyiam Hmoob lawm no na. Es koj tuaj no puas tau muaj ib tug hluas nraug koj nyiam thiab? Tsis muaj li puas yog? Ua cas koj ho tsis muaj? Yog tsis muaj hluas nraug los yog koj tsis nyiam? Tsis muaj hluas nraug. Tsis muaj hluas nraug no na. Ntawm peb lub zos lawv lub ua tsis yog peb lub, lawv lub zos. Peb lub zos lawv lub ua tsis yog peb lub, lawv lub zos. Tuam toom no tsis muaj ib tug hluas nraug li, yog li ntawd cov hluas nraug dua twg tag lawm os, tsis paub mus twg tag li os, yog puas yog? Yog li koj xav koj nyiam tus hluas nraug zoo li cas xwb? Nyiam tus hluas nraug kom siab me ntsis yus thiab hnub nyoog ib yam yus. Hnub nyoog ib yam yus no puas yog? Ces kuj txhais tau tias kom txhob laus tshaj yus, txhob hlob yus, txhob yau yus thiab no puas yog? Nws tias nws muaj 13 xyoos ces nws xav tau ib tug me nyuam hluas nraug muaj 13 xyoos tsis txhob hlob nws tsis txhob yau nws li ntawd no no. Ces nej cov tias nyob rau ntawm no leej twg nyiam raug tias tus hluas nkauj ntawm no no los kuj tias sau ntawv, koj puas kam muab koj tus Facebook rau lawv? Koj tus Facebook sau li cas? Tsis nco qab lawm no puas yog? Sau hais tias tsis nco qab lawm no. Nws hais tias nws tsis nco qab nws tus Facebook lawm, tab sis nws kuj yog tus hluas nkauj nyob rau hauv ntawm lub zos no nyuam qhuav hlob tuaj zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tsis tau muaj tias 15 xyoo no na ces tshuav li tias txog xyoo ne, 7 xyoo los txog xyoo, txog xyoo thiab koj mam li kam muaj hluas nraug. Yog tias no muaj no koj yeej kam no puas yog? Mày đừng có bốc phét. Mày đừng có mồm điêu đi. Nws tias tiag no muaj hluas nraug nyiam nws no nws yeej kam, tab sis yuav tsum yog tus siab loj siab ntev siab dav thiab tias tsis loj tsis siab tsis rog tsis yuag hnub nyoog ib yam li nws nws thiaj li kam tham li ntawd no no. Ces ua tsaug ntau, ces lub xyoo tshiab no koj puas muaj tias ib lo lus dab tsi hais rau cov phooj ywg sawv daws saib ntawm no thiab? Tsis muaj. Nws tsis muaj thiab no mas mus nrhiav lwm tus saib lwm tus puas muaj, yog li ntawd ces ua tsaug koj ntau na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Hnub no koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Hnub no kuv tuaj pov pob. Ab tug muam, cov nej nim loj loj siab siab zoo zoo nkauj. Ab tug muam, cov nej nim loj loj siab siab zoo zoo nkauj. Nej puas kam qhia nej lub npe thiab qhia nej lub xeem rau tias cov phooj ywg peb sawv daws tau paub thiab koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Zias, kuv xeem Hmoob Xyooj, kuv nyob rau Mws Tes Lais Chau, Tuam Toom, lub xav Tuam Toom. Zaum no koj tab tom nyob rau qhov chaw twg? Kuv tab tom nyob rau lub xav Tuam Toom. Qhov chaw koj tab tom sawv no yog chaw dab tsi? Qhov tab tom sawv no yog ntawm lub tiaj pob. Tiaj pob no yav tag los yog tiaj dab tsi? Yav tag los yog roob tua phom. Yav tag los yog roob tua phom tab sis tam sim no yog tiaj pob lawm no na. Ib, koj qhia, koj twb qhia npe lawm tsis tau ne, hnov ntag, npe lawm tsis tau ne, hnov ntag. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Xyoo no muaj 14 xyoos. Koj puas tau muaj tus hlub thiab? Twb muaj lawm. Lawm. Nws nyuam qhuav 15 xyoos muaj tus hlub na lawm, nej ces ntawd tag os, pab nej tu siab lauj, nej tsis tau lauj. Tej tug hluas nkauj zoo nkauj li no txawm muaj tus hlub los mus txog ntawm tej tshav pob pom tej tug hluas nraug zoo zoo nraug lam tham me ntsis xwb yom, yog tus hlub tsis. Cas hnub no koj tus hlub tsis nrog koj tuaj, nws mus dab tsi lawm? Kuv tus hlub nws mus tsev, kaj ntug nws tuaj. Nws mus tsev, kaj ntug nws tuaj ces hnub no koj tuaj no ces koj pom hluas nraug koj puas kam tham, koj kam tham kiag yom? Kuv tsis tham, kuv tsoo tees. Nws tias nws tsoo tsoo tees heev li, txawm tias nws tus hlub tsis tuaj nws ib leeg xwb los nws yeej tsis tham hluas nraug li no na. Ces ua tsaug rau koj ntau ntau. Ib lub xyoo tshiab no koj puas muaj hais tias ib lo lus dab tsi hais rau cov phooj ywg sawv daws tab tom saib ntawm no thiab? Kuv xav rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tias txog lub xyoo tshiab lawm ces thov kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb. Kuv xav tias koj yuav tias ib lub xyoo tshiab no koj puas muaj dab tsi hais rau cov tsis tau muaj tus hlub thiab? Xav kom cov tsis tau muaj tus hlub nrhiav tau tus hlub sai sai, ho cov muaj los thov sib sib hlub mus xwb os. Li ntawd ces ua tsaug ntau na, ces kuj ua tsaug rau koj ntau ntau thiab yom, ces peb mam sib ntsib dua na. Rov qab tuaj pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab. Nyob zoo os. Nyob zoo mas. Es koj puas zoo nyob thiab? Zoo nyob thiab. Kuv zoo nyob li hov, kuv zoo nyob li hov. Zoo nyob hais li no pom zoo nyob npaum li cas li? Zoo nyob npaum li tias lub xyoo tshiab no xav mus ua si xwb. Lub xyoo tshiab no zoo zoo nyob yom. Lub xyoo tshiab no zoo zoo nyob yom. Koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Koj nyob rau lub zos twg thiab koj npe hu li cas? Koj puas kam qhia kiag, qhia kiag, qhia kiag, qhia kiag tus A đến Z xwb yom? Kuv ces tseem yog tus pab ntxhais Vaj tias zoo nkauj tag nrho peb lub zos Tuam Toom no mas. Nej tsis tau paub kuv xwb os, hnub yog kuv yog idol ces nej yeej paub kuv. Hnub nws yog idol ces nej yeej paub nws no na. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv ces xyoo no ces nyuam qhuav tau kiag 14 xyoo xwb. 14 xyoo tseem yog nkauj xwb xub xub puas yog? Yog, yog, yog. Es puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau, tseem nrhiav na, tsis muaj ib tug haum siab li. Koj nrhiav tau pes tsawg hnub no lawm tsis tau ib tug haum siab li? Yog thaum xiab ib los yeej tsis pom ib tug li os. Koj nrhiav hluas nraug tau tias hnub xiab ib los tav no nrhiav tsis tau ib tug haum siab li no no ces koj tus kheej ne, koj nyiam tus hluas nraug kom zoo li cas, koj puas yuav kuv pab nrhiav rau koj thiab os? Yuav kawg mas, tseem yog tus cas siab tshaj kuv ib lub taub hau ces tau. Siab tshaj kuv ib lub taub hau ces tau. Zoo nkauj thiab muaj nyiaj na. Koj tsis nyiam tus siab tshaj koj lub taub hau los? Tshaj koj lub taub hau los? Nyiam, siab tshaj ces laj laj tsa taub hau li. Li ntawd puas yog? Kuv es yog li ntawd ces kuv pab nrhiav ib tug rau koj na. Tab sis mas koj yuav tsum muab koj lub Facebook thiab koj qhia rau kuv tias koj nyiam tus hluas nraug loj siab los sis nraug yuag ntev lo lus no es kuv thiaj paub nrhiav rau koj na. Kuv lub Facebook xwb tias Xaiv Zoo Nkauj no na. Xaiv Zoo Nkauj no na. Nej ces kav tsij maj maj kết bạn tuaj rau kuv. Tus gu li cas koj tus gu? Koj tus gu koj nyiam tus hluas nraug zoo li cas? Ntev loj ntev siab qis los yog zoo li cas? Li koj mas tsis tau paub, yuav tsum xim mas thiaj paub na. Xim mas thiaj paub na. Xim thiaj paub no na, nws tias yuav tsum xim mas thiaj paub tias tus twg haum no puas yog? Nws yuav tsum tsis tau paub tias nyiam tus hluas nraug loj ntev siab qis li cas tab sis yuav tsum xim mas thiaj paub tias yuav haum tus zoo li cas no na. Ces txhais tau tias nej tus qis tus loj tus siab tus rog tus yuag tus ntev tus luv pob taub los yeej tias muaj tias kuj tau tias tuaj nrog nws tham tau, hu tau tuaj nrog nws tham tau tab sis yuav tsum tau tuaj xim nws no na, xim nws no na, xim tag mam paub no.